Ka Mukhap Handloom and Handicraft Cooperative Society West Jaintia Hills District, kawi na ki seiñ wa da sdang yei kam thaiñ ha u snem 2011, lyngba 25 ngut ki dkhot hapoh i yakhmat ki ar ngut ki manbei, kiwa man ki weaving demonstrator, deilang i kyrchan ka sorkar. Katni kani ka seiñ da nangku nangku ko hei sap thaiñ, lyngba i kreh chitom, wat hapyrdi i eh i kho wei duna. Ki thad wa kani ka society pynmih ko em ki boon jait wa kynthup ki ryndia tlem, ki muka, ki shawl, ki kyrchah, ki thad yusem, ki muna wa kiwi. Kani ka society na jrong wa pynmih thad, jooh e sikai haroh ko ya kiwi, wei boon hi kiwa chah sikai, kiwa katni da ye ki u yeiñ hei yong ki hi i kjat deiwa thaiñ thad ha yung namo deiwa em bynta ha ki seiñ SHG wa ki society. Hei yaklam wa ka Kabaitlang Lamare, Secretary Mukhap Handloom and Handicraft Cooperative Society, khana ko wa kani ka khih thaiñ thad yarap bha ko ya ki, khamtam heipor wa dep rep dep riang, wei heipor wa ym yoh khih mala chawi. Na jrong wa man leh ka khih kawa ye u kreh hei won i won i por wa lait. Kamwa kani ka society da nang heh nang krai ko na ki snem cha ki snem, katni du hapoh chnong Mukhap da em hadooh kamwan 60 ngut kiwa tip u thaiñ thad. Wei na pyrdi kini em kiwa thaiñ ha yung, em won kiwa wan thaiñ hapoh ka yung ka society. Kamwa man katni i eh i kho, kamwa khana ka Kabaitlang Lamare, toh wa dang duna ki kor ki bor, kamjooh leh duna ka yaw ka hat. Neibhah jooh pynlai yaw ki du ha ki exhibition wa ki yaw wa marjan. Hawa kylli won kammon sñiaw ki hajrong i chah jied wow yoh yei nam State Award, kamwa da pynbna da ka Deputy Director Weaving, ka M.R. Liwait, ha ka yalang kynmoo burom ya ka National Handloom Day, wa da pynman ha ka 7 tarik uni u bnai ha Mukhap CFC cum Production Centre hi, da jubab ko wa katwon dap ki dei sñiaw sarong sñiaw kmen, neibhah wat hapyrdi i sñiaw tlot leh dang chah jied ki. Wei ong haroh ko ini i chah jied yong ki daw nang yoh mynsiem chooh chooh ki u kreh chitom chakhmat. Ha kani ka yalang kynmoo burom ya ka National Handloom Day wa da pynman da ka yung krehkaam u District Handloom Officer West Jaintia Hills District, lyngba ka chnat Textile Directorate of Sericulture and Weaving, ka sorkar jylla, u Nujorki Sungoh, MLA ka thaiñ, uwa man leh u Deputy Chief Whip Meghalaya Legislative Assembly, da man u kam u kongsan, u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District u B.S. Sohliya kam u symbud kongsan. Chirup i emlang u MDC ka thaiñ u W.G. Sungoh, u BDO ka Laskeiñ C&RD Block u B. Niang, u R. Tariang, District Handloom Officer West Jaintia, u waheh chnong Mukhap wa kiwi na jrong ki SHG society wa wan na ki chnong waphær. U kongsan hawa klam ong u, yow ku chakhmat hap u bood yei stad kiwi won ki ri wa ki jaitbru. Tangwa ymtoh won u mylliñ yei tre i thied wa ka riti dustur. Sñiawkmen haroh u wa lyngba i em ka society wei chimkhia ka sorkar, u pyrchang thooh ki lad ki luti u pynneh pynsah yei riam tynre. Ym mut kat u tipmit hi eh lyngba ki riam, tangwa man leh i pynchlur haroh yei kam thaiñ thad namo ka handloom, kawa man ka lad yoh khih yoh kreh. Em ar ngut ki tæ ki weaving demonstrator, mut katæ ka Kong Papang wa ka Kong Nyiang. Tæ lai ong bait mun manda kreh sorkar ki, mun manda pynchlur ki i, pynchlur ki i kam ki i, wa lai wa training ki i, u tip i thaiñ jaiñ, ong ki katni doh khih doh kreh. Tæ mun man pynchlur ki i, yoh khih yoh khan i, yoh u im jai. Ong bait kat kam man mynchwa tæ mun man kam ong u MLA tæ ne, mun man yoh khih yoh kreh man em em wa e mala, mun manda chong i ka, kam man kattæ, tæ la doh em ne kam thaiñ thad, tæ mun man katnu dap jingsñiaw sarong, u toh wa i da tip i thaiñ thad, mun man lada man yoh khih i cheitu cheini, tæ mun manda thaiñ wa i tip thad. Heipor wa seiñ i kani ka society mun man em i kam 25 ngut ki member. Snem? Ha snem 2011, 2012. Katæ, heitæ por mut man, ong bait ya ni ka yung manda chna bait da man da e yarap la ka office kattu katni. Katæ iwa boon hi tæ mut man la ka Kong Papang wa la Kong Nyiang mut manda ya kyrchan bait ki, ong bait la pla la mut manda sai bait ki u pyndep ya ni ka yung. Ong bait ka jingeh tæ mut man wa nang duna i tiar i tar, i ni ki tiar thaiñ i, tæ wa ka ya ka marketing. Ki jait thad kiwa i thaiñ i, ka ryndia tlem, eri shawl, ka muka, katæ ka woollen longi, kamcha, tæ wa ka U ka kyrchah, da tæ wa, ap tæ ta ta. Pana thaiñ i, em hi teng teng wa dei order ki le. Kamwa man kattæ tæ mut man em hi teng teng biang, teng teng biang. Ym bait de wa dai kamtu cha exhibition, da tæ wa ha kini ki local market. Dir lai man lai. Tæ da kreh bait i hi thaiñ thaiñ. Tæ mut i rep i riang yong phi wan? Rep, rep bait. Heipor wa rep hi da lai rep hi de, heipor wa lait por an tæ mut man thaiñ thaiñ. I kani ka kam thaiñ thaiñ, mut kam ka kynja part time. Ym bait la ngai i khih de sia la yoh i la ngai i khih. Em hi ki member an kiwa em ki bru wan kiwa tip u thaiñ tang pu em psi ki society ki tæ dang sah ki hapoh ki group lane ka yong samen samen ki. Ka wi hi ka machine, ka wi hi ka member. Tæ em hi kiwa em cha lum, cha yung le ki machine ki lum thaiñ. Da e kyrpang hi ka saheb ka office department, em hi ku yoh scheme, tæ mut man chna ki ha yung, tæ mut man thaiñ ki ha yung. Tangwa kat i ka waping ram na wan tæ mut man dang bun lak chini bait kata, ka dong waping ram. Nga du bun la dep la e training o, nyngkong e yo ha Pumkhap hei, du bnai, u ar e ha Saphai, 18 bnai, u len e ha Changpung, ha Changpung 2 bnai, Changpung Koira Club. Ong i katnu sñiaw sarong wa to ong i han pia talat kum khap na han tet. De wa yarap wa saheb wa i han pia kat kat tæ nang pynku i tæ nang sñiaw suk sa i thaiñ. Sa ni ni mstem ko wi tæ. Yoh lu tæ nang bha hi tæ ka kamai ka chi yong i. Ong bait kat kiwa wen hi tæ mut man kyrpad wa i kiwa to wa thaiñ that ki. Lyngba kani ka kam thaiñ that mut man u yoh jingmyntoi, u kyrchan i ka yung ka sem bad pynlai skur ya ki khon ki nat yong i. Nda pait ka kaw man kani ha ka jinglai yong ka jingstad. Iwi wa jooh pynyoo suk ki nga ha ki por ko lai program chi thaw ko phær ko phær. Kamra dep klam ni tni ko he ko klam ha chwa yong nga. Lada lai program ha ki thaw ko phær ko phær bun sien ki bru, ki jait bru na kiwi tuan ki jylla, na kiwi tuan ki jait bru ko phær ko phær, bun sien ki jooh ksoh ki ya ka identity yong ki. Kamwa tani lada em ki program yong ki MLA, em ki program yong ki MDC, em ki program ko phær ko phær, chem iwa kiwi tuan ki jait bru. Ya katæ jingtipmit ya ka jait bru yong ki, ki jooh ksoh ki ka. Hawa lai ha ki program kiwa heh kiwa heh, ki da pynemkam ki ha ko sap ha ko riam da katæ ka riam tynrai yong ki. Tæ i le kam ka jait bru Pnar, kani emkam u ksoh i ka ha kawa u tip i ya katæ ka jinglong tynrai ki yong phi ki yong nga. Emkam u yoh i tæ jingstad. Katkam wa lai ka juk na kiwi tuan ki bru, hynrei hawa beh i ya ka jingnang jingstad, ya ka jingtipmit ya ka jait bru ko maya ka yong phi yong nga, u yoh sa ym hoi u doh u dam ko. Bad kani ka jingtipmit wan ko kawi lyngba ka riam ka bait ko phi nga riam i. Sñiawkmen wa kani hawa lai program ki manbei. Lada lai chinu inu i thaw le, i da tip i ko ong o kitai to ki manbei na ka jait bru Pnar. Na ki riam ko phi riam phi, na ka rukom sem, na ka rukom kyrchah ko phi kyrchah phi, da tip i ko ong kitai to ki jait bru Pnar. Bad kani teng teng, hawa lai, hawa em hi ki program ko phær ko phær, jooh pynsñiaw sarong ko i, hawa ong kini to ki riam tynrai yong i. Ymtoh du kat u tipmit donhi i lyngba katæ ka riam ka bait. Hynrei ka jingpynchlur ya kani ka handloom man ko chibynta le kam ka lad yoh kam yoh jam. Kawa na pynsñiaw i tynne wa bun ba ki nongchong chnong hapoh ka ri India, ka population yong ka ri India, ha ki rural area, ha ki semi rural area, chem i da ki, yoh lehse da ki phaw lak ngut ki bru kiwa im ja na kani ka kam thaiñ. Tæ neiti daw, na ka liang yong ka sorkar le, kwah ko pynneh, kwah ko pynsah, bad man ka le kam chibynta ka lad ko yoh kam yoh jam ki nongchong chnong.